A nivel de ejercicios, os voy a enseñar una serie de ejercicios muy sencillos, pero que os van a dar una sensación de alivio muy importante sobre el bruxismo. El primero de ellos va a consistir en hacer una protusión de la mandíbula. Sacar la mandíbula, la parte inferior, hacia afuera. El segundo ejercicio que podemos hacer para aliviarnos de manera autónoma es un masaje de maseteros. Y lo que vamos a hacer es hacer pasadas de arriba a abajo en nuestra mandíbula. El tercer ejercicio consiste en un masaje del temporal. Ahora vamos a hacer una serie de estiramientos que nos van a aliviar mucho la musculatura del cuello lateral y anterior. Pongo la mano abierta, la otra mano por encima para sujetar la piel, subiremos la cabeza y giraremos hacia un lado. Y para finalizar vamos a hacer un estiramiento para la mandíbula, para los maseteros. Dejo la boca abierta y me la llevo hacia el lado contrario.